kazat mi akha sāthuihaoda. Tangkhulnaobingli makathei pākhala maleisāmara da phaninga. Khararnaobingna chānjam sāi. Na raikhanli mathei. Matheimana jiakha na lāshihai. Na raikhanli makathei mipā chi kula mamahaimako da khararnaobingna chānjam sāi. Kha ali samphanglaga mangahānla thuihaiakha, manungkhui kathak khui chi khararnaobingna hānga. Chieina atam sāngkha i Tangkhul ram kachungkhali yaothuivai. Kha aruihonva hithā function li mazatlākmana. Chieina ina atam sāngkha Rukpheili zatsai. Chieina Rukphei ngaleili kachungkha zatsai. Kha okathui yo, Tangkhul katongali yo, yophei kahai mi akhana. Chieina ina Rukpheili zatda khalei atamli khongkakhui laana. Ram kazat iwui mirin. Ram kazat iwui mirin, iwui shimla malei. Ina ngashan kathei ram chi, leishiya kha i ramani, ram kazat iwui mirin. Atam kasāngkha iwui shongza, Rukphei ngaleili zatsai. Ina makathei ramvālala, ngasotnao chungmeida samphanga, ram kazat iwui mirin. Iwui shimla malei. Ina ngashan kathei ram chi, leishiya kha i ramani, ram kazat iwui mirin. Iwui ngayin khavā shim malei. Zatzatda chotnaida, ina ngalungkhui ngayingkhui, thālala ringphāshok iwui mirin, ram kazat iwui mirin. Iwui shimla malei. Ina ngashan kathei ram chi, leishiya kha i ramani, ram kazat iwui mirin. Ngashanna makhui Tangkhul kaphung, atung shongshili kashong, azing shong ngashan angkao kaphung, leishiya kha i ramani, ram kazat iwui mirin. Iwui shimluila malei. Ina ngashan kathei ram chi, leishiya